Ajak dang Yisu temeim salem abener. Aibenbo arogotsür temulung nung jembia marur. Saka iba maongka anguba asoshi, Tsüngrem tenüng kanga dang asanger. Tetsütem, kibong khuret, alima khuret, tangar dang nungi tali bena aliba tetsütem, nenok den taküm Tsüngrem o ajanga lemsatsübaji temoatsü mapang ka ta bilema nokdaker. Tsüngremi asenok semdanga moatsütsü ta amanger. Ni tanep asenok den Mati tapu 15, tekong 21 nungi 28 tashi nungji, Tanela Tsüngrem o kar agizüka jembitsü merangtsü. Onok amendaktsü asoshi ni Mati 15:21 nungi 22 tashi azüngtsü. Aser Yisui yang nungjagi Tyre aser Sidon limai ao. Aser ajang Kanan tsür ka iba lima nungjagi arua ayimtena ashi, O Kibuba Dawid chir, kü dang aochiang, kü jala temenen tanela agi kanga kangshia lir. Tsüngrem o azüngba ajanga, Tsüngremi tetsütem ajak moajangma. Tsüngrem dang tashi mishia tatsüka sarasademdi. Kotak nung aliba tiyanglur Tsüngrem, iba anepdang tetsü tajungtem den no lemsatsü mapang tajung ka angu nung, ibai senti mapang ta züngshir aser Kibuba nem tenüngsang agütsür. Pela süda ne kilir dang, ne o anganü dang, ali tajung nung tsükba metsü ama ne o südakjangma. Yisu Khrista tenüng nung, tiyanglur Tsüngrem dang sarasademer, item ajunga nai mulungba manang sang. Amen. Tejellai aser tasüllai tendak. Syrophoenicia lima ya kanga dang tongtibang lima ka ta laishiba ajanga asenoki nguteter. Iba Syrophoenicia lima ya shishilemba dak tongtibang jaga ka. Iba lima nung ya aben süshi sentsü tapu balala alima ajak nung tajungtiba ji iba lima nungi adok ta asür. Anungji alimai iba lima ya kanga dang nungtukusa tenshi. Aser iba lima shishilemba jaga ka asünung, Syrophoenicia lima nungi Jerusalem limai item süshi aser osettsüset ayoktsü asoshi temeshi amungnü Jerusalemi ao. Aser iba tendak Nehemia yimsüsüba mapang ali nung, Nehemiai temeshi amungnü meraksatsü asoshi item shishilembartem maitdaktsü. Tanü asenok sema rongpang nung alirtem temeshi amungnü aiben tsümartemi asen lima tonga benraitba aser tsema rongpang nung shishilembabatemji alitsüyatsü asoshi temeshi amungnü nübur aika iba jagi aor. Tetsütemi kibong aji ayangdang temeshi amungnü asoshi chilia renema yutsü kanga tenüngdaktsü. Temeshi amungnü raksa teleni shishilembai maotsüla ta angateter. Nehemiabo par lima temeshi amungnü menenja aitba pai item shishilembartem maitdaktsü ta asür. Asen kibongi, asen lima dangi item memeshi ta azüngshiba temeshi amungnü shishilemba nungi anentsü asoshi, aser itemji mechisemtsü asoshi tetsütemi kanga dang kümdangtsü tenüngdaktsü lir. Kechiaser kibong nüngdak ajakji nenoki teburtem dang nungi tali tongtibangba meteta li nung, chilia nenoki itemji inyakrabangla, Temeshi amungnüji temeshi amungnü ama asenoki tebur junga Tsüngrem külema mungtettsü. Iba Syrophoenicia lima, iba lima nung tongtibang yimti ana, Tyre aser Sidon ta asenoki tang laishiba nung züngogo. Iba yimti ana nung ya tasü lai tendak Yisu Khrista sayu süngia jaja. Saka item nüburtem kanga dang temulung temerang liasü. Temulung mamip. Iba lima nungi kenü anogo Kanantsür, temenentsür ka ta züngshiba tetsür, Yisu Khrista sayu süngia iba lima nung jajaba mapang pa dangi aru. Aser Yisu dang ayimtena, kü dang aochiang, Kibuba, Dawid chir, kü jala temenen tanela agi kanga dang kangshir ta shi. Kechiba, iba Kanantsürla dang ya temenentsür ta aja, süra bangla Israel nungertemi Egypt lima nungi adoker Kanan lima asüngtetdang, parnoki nisung tsükchirtem ajakbo mesamatsütet. Anungji anünga yutsüba tanüng talutem nisungtem dangji, bendangertem, temenenpur, immoral, oda liru meshidakba purtem, memerikba nisungtem ta parnok dangji aja. Aser lokti nung parnok nung temeten kecha magütsü. Yamala tetsür kaji Yisu dang yarua jaji. Aser Kibuba kü dang aochiang ta ayimtenba angur. Shitakbabo par jalaji temenen tanela jagi kangasa kangshir. Saka iba tetsü yagi Kibuba kü dang aochiang, kü jala dang ta masü saka kü dang aochiang ta Yisu dang ashi. Lai amangbaji, oda Yisu denji la jungteba aküm nung, Yisu jagi la agizükra, laji metentsüra, lar chir aneptsü ta lai amang. Lar chir dak nungi temenen tanelaji wadoktsü ta amang. Anungji Kibuba kü dang aochiang ta iba tetsür agi ashia jayang. Koda ser iba tetsür yagi Kibuba ta, Dawid chir ta, Yisu Khrista indang background ajunga ji yamaji, par tetsü tebu indang tashi meteta ji, kanga tesüngmangtsüka bilemer. Saka asenoki angatettsü agi, Yisuji Tyre aser Sidon nung sayu süngia jajar sünung, Yisui sayu süngiba indangji la yangi angashia liasü ta angateter. La balaka telaki ka nung member küma idakji baptism agiba kecha asenoki mangur. Saka Yisui sayu süngia jajadang, la mulungjang nungji, idangji, aser taoba mapangtem nungji, Tsüngrem oji metsüjang ka ama tsük ta asenoki angateter. Temeim adianutem, Tsüngrem o sayuba ya kanga dang tongtibang. Anga yonga, manga yonga, tezü medangi, kima yimdong nung, asen atemba lokti nung, tamanger dang, mamanger dang, asen chirtem dang kibong nung, Tsüngrem oji maneni sayu süngitsüla. Anogo nung kenbo Tsüngrem oji kulemesi anü tuludaktsü. Iba temenen tsürladak ya, Yisui sayu süngiba oji angashia, oda metsüjang ka ali nung tsüker, manger mesangodang, mokoa ainba ama, la mulungjang nung ain ta angateter to. Asenok sayu süngibaji, Tsüngrem o ashibaji, mapang ka nungbo osang tajungji moko aintsü, asen chir dak aintsü, asen kibong nung, mesüra bang asen atema lokti nung, Tsüngrem oji kuli süang ta asenoki angateter. Iba tetsür yagi, kü dang aochiang, aochiang, aochiang ta asübaji, pa taneptsü angutsü asoshi par kibong, right kecha mali, temeten kecha mali, temsa mali, tajung inyaka mali. Saka Yisu dang aochiang ta shi. Taochi yabo, tajung inyaker, minyaker, kecha mali. Yisu ya aochiba, Tsüngremi aochiba. Kechiaser asenok pa chirtem lir. Anungji shibai taochiji bushir, pa ya angur. Iba tetsür yagi, par jala aneptsü asoshi, temenen tanela wadoktsü asoshi, aochiang ta, Yisu dang ayimten ta asür. Tsüngrem mulungji yamaji zülua do. Ayimten. Yihuda nungeri kodang ayimten ta asür, ibai nüktsü alua, chiba, temulung taroktiba nungi ayimtenba o ya. Ayimten ya kanga dang meaning tarok lir. Anungji iba tetsür yagi lar jala asoshi kanga dang ayimten. Nüktsü yima ayimten. Ano nütem, asen chir kümzüktsü asoshi, aneptsü asoshi, ajungkettsü asoshi, benarutsü asoshi, Yisu dang ayimtentsü mapang tongogo. Alima anogo kanga dang tamajung. Alima technology kanga dang kera rulokaba mapang. Aseni memenepi parnok, par mulungjang, par tekolak wadokba mapang. Aser item jagi tajangzük dang masü saka parnok mulungjang menentsüba mapang. Saka tanela lisü agi alentsü asoshi, tanela merang sena agi alentsü asoshi, Tsüngrem o den Yisu dang mepishiba ji kanga dang tongtibang lir. Item teraksatsüba ajak nungi kümzüktsü asoshi, maneni, maneni, asenoki Yisu dang ayimtenti. Yisui dang asen chirtem kümzüktsü, parnok ajungkettsü, parnok alima nung metetdaktsütsü, parnok iba lima temenen tekang shina kümzüka takitsü, sitar süng ama, aser parnok olive süngdong ama parnokji aintsü. Temeim alianutem, nai maneni sarasademang, atangji pai pu angashitsü, tamang lia pa nasa lir, mepiyang Tsüngremi langzütsü. Tsüngremi langzütsü ta ser ya. Nai maneni sarasademang ta ser to. Lenmangudang sarasademang, pa reprangra pai na anitsü. Lenmangudang sarasademang ta ser ko. Na lenmangu jajarsü adianutsür. Kotak nungi tesangwa yoktsü Tsüngremi langzür. Kotak nungi tesangwa yoktsü ta ja, na lenmangu sener süra. Tsüngremer sangwaji yokra amangdakji. Sangwa kümtsü nung koda. Nai maneni sarasademang, atangji pai pu angashitsü, tamang liang pa nasa lir amangang ma. Asen Kibuba Yisu Khrista anasa lir nung koda. Nai sarasademer, saka melangzü ya litsü akok. Aji na tamang ainba mapang ka südakjang. Iba tetsür yagi Yisu dang tesüngmangtsü ayimten, saka Yisui idangji sabo melangzü o. Yisui kecha melangzü idoktsü. Tezü dangsa lir. Mi paotsüla, saka mao. Ano metentsür, Yisu den anidaka aliba nütsüngtem jagia, ai, Kibuba, iba tetsür agi kanga dang meimperonger odakjang. Iba temenentsür, Kanan tsürla asoshi, tezadangtsü, la reject asüba yoda, odakjang ta. Saka lai mao, lai tasü ita dang Yisu dang maneni mepishi. Ano Yisui sa shi, na Israel tesamaba kümzüktsü asoshi ni aru ta shi. Kanan tsürla dang na kümzüktsü ni aru ta masü, ni Israel tesamaba kümzüktsü aru ta dang ashi. Idangji ashiko, meimchir jito, tezü danger miba otsüla. Kechiba Kanan tsür, temenen tsürla dang na kümzüktsü aru masü ta ashir asüngdo Yisui. Ni Israel kümzüktsü atema dang arudo ta tesamaba bushitsü aru ta ashi. Saka yamaji shiaka la tezü madang, la tezü danga maküm. Lai Yisu dang külema shi, Kibuba, kü dang aochiang. Yisui melangzüba mapangji, la tamang ainba mapang ka dang liasü. La tamang tashi ishiba mapang ka dang liasü. Lai tezü madang, maneni mepi, maneni mepi. Aser Kibuba ta külema shi ta ser. Ni memetetba ka dang, Kibuba ta ni kodanga majar, majatsü ajing. Saka shiba ni Yisuji kü kümtetdakba kü Kibuba ta dang nungdang, Kibuba ta ni Yisu dang ajar ya. Iba tetsür yagi Yisu Khristaji nangzük anungji Kibuba ta ajaba asenoki angateter. Külema shi. Külemba ya oda külemer masü. Kü taküm nung Yisu kü kümtetdakba kü Kibuba ta shibai nangzüker. Parnoki Yisuji külemer. Aser iba tetsür yagi külema shi. Kü dang aochiang. Ya tesüngmangtsü. La tamang ya tashi taiba, tashi taiba, tashi taiba kar. Temeim adianu den, asena amang menen anema raraba mapang. Tashidak anema rarar, makamait anema rarar, asen chirtem tia tamajung ka alibaji, bena arutsü asoshi, kümzüktsü asoshi, iba lima temenen tashi oktsüba ajanga anema asenoki rarar. Asen chirtem Khrista metetba dang ani arutsü asoshi asenoki rarar. Parnok jenjang tuluba nung ajungkotsütsü asoshi rarar. Parnok tanela nung ajungkotsütsü asoshi rarar. Asenok tezü dang amelili. Tasüdang. Nenok tepelemer ser khuret bener, ajak kü dangi arung, Yisui ashir. Aser nenok nem anisüngzük agütsüdi, taochi yagi pai na ajar. Yisu taochiji teti lir ko. Na tanü nai temepishiba ka atema, Kanan tsürla amaji ataba mapang, Yisu taochibo makin lir ko. Yisui ashir, hai, shiba tsürer, shiba ayar, shiba tashimai kü dang yarong, kü dang yarong. Yisui ajar ya. Nenok tepelemer khuret benertem, shisa pulu tsükartem kü dang yarong. Ni nenok nem anisüngzük agütsüta ta ashir ya. Aser yamaji iba Kanan tsürla yagi Yisu dang mepiba mapang nung, Yisui ano Kanan tsürla dangji sa ashi. Pai mepishidang yamai dang ashi. Tanur chiyongtsü tosüla, azütem nung agütsütsü tenüngdaktsü mali ta ashi. Bendangertem dang, Kanan nungertem dangji azü ta sa aja. Anungji Yisu ya ano meper pa dang azütem nem chiyongtsü tajung agütsütsü nüngdak mali ado ta ashi. Anungji Iba nungji kanga dang tezü adangtsü kanga dang tulu lir. Saka pa tezü danga makama. La ya ano Yisu dang ashi, Ai Kibuba, tanur chiyongtsü tosüla saka langpang ma nungi tsükbaji azütemi machir ma ta ashi. Tanur chiyongtsü tosüla langpang ma nungi tsükbaji azü achir koba. Aser yamaji iba tetsür yagi kü jala kenaji azü ama ne dangi arur ta shiba ya. Azü ta jaka lai anganü. Temeim adianutem, asenok kibong tongpang rara dang, kangkanbo asenok reject asüba temptation, temetsüdaktsü aika ajurutsü. Tatala jenti ajurutsü. Saka tasüidang, asen tamang ainba mapang kanga sangaji, tamakok alua litsü akok, tetsükdaktsü jenti alua litsü akok. Saka tasüidang, Yisui iba tetsür tamang ya angu. Yisui la dang ashi, O tetsür, na yamangba ama, aji oda nedak inyakang ma. Na ya kinüba ama aji oda na moajang ma ta dang ashi. Aser iba mapang nungjagi lar jala dak nungi temenen tanelaji wadok. Hallelujah. Iba Kanan tsürla ama asen tamang lidi. Tatala jenti aru, tesensa jenti aru, saka la tasümidi maküm. La tamangji teperangba, teperangba dang aküm. Lai Yisu tali anasa, anasaba o. Yisu dang maneni dang la khuret ashi. Aser iba temenen tsürla, aser jala, ani sünük tulu angu. Khrista nung nechiba ji angu. Takokba tulu angu. Temeim adianutem, iba lima khuret tapu balala alitsü, talenba tapu balala alitsü. Saka Yisu yaji salatsür ta mangang. Aser Yisui nechi agütsütsü. Khrista nung takokbaji lir. Tanü melangzür ama, nai sarasadembaji takok mangur ama, na tasümidi tebilem. Yisui maneni na atema bilemtsür. Pa dak reprangang. Pai na anitsü. Tsüngrem o taküm o lir. Yisu alimai arubaji, aseni mepenteba ko bentsütsüba alimai arua. Nisung yimya arudang Yisu yarir. Asenok ani bilema alidang Yisu yarir. Pa ket nung dang asen kibong bendang agütsüdi. Yisu nem tetsü tajungtem asen taküm mezüngbuba bendang agütsüdi. Iba jagi asen kibong aneptsü, asen chir aneptsü. Tsüngrem taküm o ajanga nenok ajak Tsüngremi moajang. Amen. Kotak nung aliba tiyanglur Tsüngrem, ne o tulu ajanga adianu tsürtem den ni taküm o agi lemsateper. Parnok taküm nung ibai benshia aotsü asoshi, aser taküm lia aodang parnok tamang mazülatsüsa, anogoshia parnok taküm nung ibai temoatsü südakjang. Metsü jangka, ali nung tsüker koda mogo ainer yamaji, ne o parnok mulungjang nung aintsü, tanela nung aintsü, tamang jenjang nung parnok aintsü. O Kibuba, teti tatem maka, nai kibongtem moajang, tetsütem moajang. Yisu tenüng nung tiyanglur Tsüngrem sarasademer, nai mulungba manang sang. Amen.